Nôl am Amgylch y Defer, mae Paul Slater y beirniad wedi mynd trwyddyn nhw fel cath i gythrel ben bore fan hyn yn adran y Brydau Mynydd Cymreig. Cerwyn Davies, dwi'n meddwl, y torddi sydd wedi cario. Ie, ond nhw'n bar hyfryd a y gyfrinach dwi'n meddwl, y glyniad clos yna fe. Ie, Kevin Davies, llwyn fedw llan y byddar Sir Gar, a dwi'n abod Kevin yn dda iawn, a fi'n gwybod beth i Kevin wrth i fod gyda'r cynlyniad yma. Mae wedi bod yn ddosbarth ddiddorol yn y we. Chwa be, dyma o dosbarth mwyaf niferus y ffair ddoi, o 22 o beiri yn y cylch, a Kevin yn ennill y wobr gyntaf, a nawr yn ennill pencampwriaeth y Brydau Mynydd Cymreig. Mae hwnnw bod yn fod yn adlewyrchu pobl grwydd y bryd, achos mae mwy o ddefyd mynydd Cymreig i gael yn y wlad yn bryd arall. Chi yn llygad eich lle, a wedyn David Allen Williams yn ennill yr is bencampwriaeth fan hyn yn adran yr yw'n Cymreig pedigree. A mae'n braf nabod rhywun sy'n ennill yn yw e, cysylltiad. O, chi'n iawn yna, ond bydd Kevin yn moyn siarad y fi. A hwnnw'n ychwanegu at y wefr. Mae Kevin yn esgus bod e'n swyl, ond dyw e ddim. Gawn ni weld nawr beth bydd da fe ddweud. Wel, nawr te, uchafbwynt y ffair, Kevin. Wel, dal i de. Einor sy'n gyd. Kevin, Menor. siw ma'r teimladau? O, ni'n mynd ysgol. O'n i'n chuffed a bit sfo, ond ddim rhoi mewn i geiriau fi. O'n i'n mynd ysgol na'r safon y fan hyn y chwbl. Mae'n amazing. Gorau fi wedi gorau yn gweithio da fi eriod. So, ie, over moon a fi to. Ie, beth ti'n meddwl de? Breuddwyd, ydw'n yn wir? Ie, fan hyn, am rhywbeth dechrau fel hobi. Ie, just... O'n i'n beth yn meddwl gilydd ni dyn ni mlaen y ddechrau, so... Ie, chuffed. Os allan i Kevin, dyn ni'n rhoi cwtch i ti. Gain to. Llawgwerchiadau mor iawn, Kevin. Da iawn ti. Llawgwerchiadau. Rachel.